añárar Abu Ammar Jununire ziyán niki Narayanganj ziyólhána asé yíanor maze raikké. Te ziín niki alem ulama ókkol asé, Narayanganjor maze zedúkkun dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, alhamdulillah, Abu Ammar Jununilla bóliyore bicí ham ókkol gorí zadde asé. Tarár añára cúkuriya ki gorí adai goijjúm, ehón buzí athiyai no faribá né, éilla ói giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 13 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorá montún kessú Ruáinggar hóbor loiyóre, ar añárar murubbi sáb, añárar uggúa bradar Foyas Arkaniye ekkán kúcir hóbor añárar Ruáinggattú fúna forede endilla ekkán hóbor faiyé, yían fura koumor muúntu tulí dóijje, zendilla añárar Abu Ammar sáfor babote. Tóile onorá fottí ekzonoré aññí rikuwes gorír, onorá Foyas sáfor hotágan fúniyóre kessú hotá amól goríba bóli. Ar forottú zaiyóre aññí kessú Ruáinggar babote hotá hoiyúm, Bangladecór muhájer kemor mazé aijjó añára Ruáingga tuañ goríbolla, foicá hamabolla arzu tamanna gorér. Zendilla WR ham gorí, héndilla giyói de fóoruddin 11 taríkor din ratiya Bangladecór hókumote 21 zon manúic dóri felaiyé, héçe tin zon Bangladecítta ar 18 zon Ruáingga Kutufalongot táke de. Yían fore zaiyóre onoráre hoiyúm, age onoráre aññí Foyas sáfor hotágan fúnai felai, mehérbani gorí onorá fottí ekzone Foyas sáfor hotágan fúni zaiba. Aññí Foyas sáfor abasore cúru gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Zedúkkun báiyain, añárar Ruáingga báiyain ókkol asó, ar zedúkkun Bangladecór maze añárar báiyain ókkol asé, Bangladecór manúic, zedúkkun báiyain sorkaror maze ham gorér, alhamdulillah, beintaha cúkuriya onorár. Aijja abar social mediar maze házir óiyi, Allah toufik diyé, alhamdulillah. Beggúne dua goríba. Aññí zedúkkun añárar Ruáingga maa boináin ókkol asó, beggúnoré ekkán hotá hoitó saiyúm de ki bóli hoilé, onorá ze ze zagar maze asó, añárar Abu Ammar Jununilla hás goríyore dua goró. Alhamdulillah, bicí cúndoijja hóbor faa giyé. Allaye toufike douk, muúntu zaiyóre zedúkkun báiyain Bangladecór, zedúkkun Narayanganjor dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, beggún alhamdulillah Abu Ammar Jununilla bóliyore duñrer. Beggúne incállah Bangladecór báiyaindólla, Bangladecór alem ulama ókkolla bóli, alem ulama ókkolla bóliyore beggúne hás gorí dua goríba. Toi aññí óilam de onorár bái Foyas Arkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allaye beggúnoré sóiyi salamotor sáñte tákibolla Allaye toufik douk. Yíantu zedúkkun báiyain diya dhoilla bodhoilla galali ókkol gorí aiyóra, zedúkkune ARSA alekín goré, ítarar maa boinoré zena goijjúm hoi galali goréra. Fúniyore becá becí monor maze duk ai giyói, íin añárar Ruáingga báiyain ókkol. Allaye tuáñrare hedayet gorouk, tuáñrare honó añára gail di no faijjúm, tuáñrar galor maze Islamor din nái hísafe, tuáñrattú Islamor din mozin no solo hísafe, tuáñra beggúnoré gail do osubida nái. Tuáñrare añárattú gail dibolla dur añárar toufik nái, kiyólla añára Islam din kobul goijjí, añára Islamor din mani di yíanolla bóliyore. Toi añár báiyaindóre aññí mane kessú hotá loi házir óiyi de ki bóli hoilé, añárar Abu Ammar Jununire ziyán niki Narayanganj ziyólhána asé yíanor maze raikké, te tarár bútore mane kessú hóbor faa giyé. Te ziín niki alem ulama ókkol asé, Narayanganjor maze zedúkkun dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, alhamdulillah, Abu Ammar Jununilla bóliyore bicí ham ókkol gorí zadde asé. Tarár añára cúkuriya ki gorí adai goijjúm, ehón buzí athiyai no faribá né, éilla ói giyói. Toi Abu Ammar Jununire eilla zagar maze no óre de, zeilla niki am hodin ziyólhána asé, eilla ziyólhánar maze no óre. Ziín niki Bangladecór maze ziín niki montiri, MP ókkol asé, endilla ziyólhánar maze raikké, bicí seftir maze raikké. Toi ar ítarar hotá óilde ki, zibá niki mejistar accíl, hókum funaiyé, íbaye hoódde ki, ehón Abu Ammar Jununire diya no zaibó, aró hoddin sobor goró tuáñra, kiyólla Abu Ammar Jununi óilde íba Ruáingga ókkolor, mani Ruáingga ókkolor íba uggwá bicí dhoóñr lidar. Íbaré aám zagar maze eri diya no zaibo, íba óilde beci dami manúic. Hone hoiyé de, ministar hoiyé de. Íba óilde beci dami manúic, íbaré refugir kemor maze diya no zaibo, íbaré seftir maze raká zaibo ehón. Alhamdulillah, ankorib incáallah eri dibo, incáallah, Allah toufik de dóile, añárar báiyaindor, añárar mujahidin báiyaindor duaye, añárar zedún Rohingya báiyain ókkol asó, beggúnor duaye, incáallah eri dibo, ekkán gorí thaim lagibo. Te ministar yián hoiyé de kiyólla buli hoilé, íba eto boro uggwá lidar, íbaré ze hono zagar maze dile Rohingya ókkole mari félaibo, ziín niki muhálef Rohingya ókkol asé, ziín niki Abu Ammar Jununilla buli óre, zedún maincé mani beruddó hotá hoór, ítara mari félaibo, étalla buli óre ze hono zagar maze Abu Ammar Jununire diya no zaibo. Endilla hoi ministare yián hoi aiccé. Kintu eri no dibo hoiyé de no. Íbaré seftir maze raká zaibo, íba uggwá boro lidar, íba Rohingyar lidar. Íba uggwá boro Rohingyar lidar en hoiyé de. Ó Rohingya ókkol, han gorí, han bóri fúni lo. Alhamdulillah, Allar hañsé keéngorí cúkuriya adai goijjum, hoitam ar zaga nái. Aró Abu Ammar Jununir dam aró bari giyé goi, alhamdulillah. Zongolor bútore accíl de yíattún aró bout bari giyé goi. Étalla hoómodde añár Rohingya báiyain ókkol, beggún Allar hañsé dua goró, Abu Ammar Jununilla buli óre. Te yíanor maze ekkán sual foida goijjé de ki buli hoilé, ziín niki Narayangonzor ziín boro boro alem ókkol asé, Abu Ammar Jununire garir maze tuillé de, ér sogóttu faní zargói de añára sogót dekkí. Tóile en hoiyóre ar ítara ki hoiyé? Hóde no, Abu Ammar Jununi hóde zongor maze fait goijjé de éçe. Hóde baáñtir ekkán hátor no naki théngor maze hoiyé, mani yíanor maze duk faiyé de, yíanor maze hoctho fadde, kintu añára cirista, añára íbaré elaj gorí zair, añára íbaré zeto kisimor elaj gorá fore gorír, añára íbaré hefazot gorír. En hoiyóre hoi aiccé. Alhamdulillah. Ya Allah, Rabbul Alamin. Ya Allah, rahámot gorí de Allah, ítarare Allah. Ya Allah, Abu Ammar Jununilla buli óre, bekkúne dua goró. Honó uggwá báiyain mayus no óiyo, honó woktór maze, honó hálotor maze mayus no óiyo. Allaye toufik dile, incáallah, añárar lidar Abu Ammar Jununi, incáallah, cúndor gorí borir sáte, incáallah, niyala dibo ítara. Fétalla hoómodde añára adoror báiyain ókkol, añára zar zar hamor maze añára tete mocgúl ói zaigói. Zar zar hamor maze tete bizi ói zaigói añára. Tóile añárattún ki gorá foribó? Aziya onora só, añárattú ziyán niki añárar moidan asé, añárar moidanor maze jahad goríbolla manúic ókkol uçá foribó. Kendilla añárar báiyain ókkol, añárar refugir kemor maze asé de, muhajirin kemor maze asé de báiyain ókkol, hoicca hoicca fuain ókkol, jahadolla buli toiyar ó bái, bazi ókkol. Tóile añárare mair sára, endilla uggwá freedom fighter sára honó ekkán dece yián bisar gorí no fare. Honó uggwá party endilla enkelab gorí de endilla uggwá party táka fore hámaka. Party íba tákile duniyai ekkán bisar fade. Tóile añára Rohingya ókkol hoddúr tola giyé goi só tuáñra. Tuáñra hoódde ki, Abu Ammar Jununilla buli óre dec tobá giyé goi. Aziya yián bout bout zagattú, bout bout midiyattú, bout bout decóttu, bout bout countryttú uçí óre aiyé. Enkelab gorí yián no tákile dec yiánolla bisar dóitte deri lage. Alhamdulillah, Abu Ammar Jununiye ziyán niki Arkanor maze zibá niki mozolum Rohingya, mozolum Rohingya ókkololla buli fight gorí giyé, yián duniyai deikké, yiánolla buli ar ekkán bisar uçí giyé goi de hondilla, Rohingya ókkolore genocide gorí de yián no ki. Ó ma, ó añár adoror ma boinain ókkol, tuáñra Allar hañsé foriyad goró. Bormattún Bangladecor maze aicé, aibar maze, doriyar maze, fuñçor maze bazi gila goi de. E hotá ki monot no goró niki tuáñra? Fuñçor maze bazi gila goi de, Bangladecor pablik báiyain de zai zaiyóre fuñçottu thani thani tuliyóre, kessú ma boin, kessú ma boinaindor gaar maze hoso no accíl de, tará hoso di diyóre tuáñrare ekulot tuillé de yián, tuáñrattú hotá iín fora giyé goi niki? Aijja añára Bangladecor muhajirin kemor maze iín lekka talitká fori giyé goi. Ó añár adoror Rohingya báiyain ókkol, añí tuáñrare e hotá zanai di ki buli hoilé, añárar masum bacca ókkolore, ze honó uggwá manúic, añárar Rohingya ókkol ze honó countryr maze giyó, zar zar fuaindóre tete cíkai do, Rohingya hoó de yián, Arkan hoó de yián añárar dec ó hútain. Tuáñrattú Arkan yián maze dinor din incáallah zaa foribó, yián añárar dec, Añára yíanor zoriya, añára baár decór maze aijjó añára basi así de. Zeduggún manúic mori giyé goi Arkanor maze, tóile ítara yían tuáñra yían fuasá ókkolore hámica hoóat tákiba yían, kiyólla noóile ítara Arkan yían añárar dec de yían foóra felaibó. Tétolla hoómodde adoror Ruáingga ókkol, aññí onorár hañsé yían rikuwes goijjúm de ki buli hoilé, añáráttu ki gorá foredde yían, añáráttu ziín niki jáhadi báiyain ókkol asé, hámica jáhad gorát asé, Arkanor meçir, Arkanor mani moidanor maze ítararé tuáñráttun hámica sáñt diya foribó, ítarálla hámica dua gorát táka foribó. Ítararé Allaye kayem zetodin raké, zetodin kiyamot no aiyé, jáhad goríba, etodin kiyamot aiyé foijjonto íba no furaibo, jáhad goríba, jari tákibo, etodin kiyamot aiyé foijjonto. Óile onoráre ekkán hotá hoitó saiyum de ki buli hoilé, añára yó Ruáingga musolman, ar ze honó kantrir maze musolman asé, musolmanolla musolmanottú zola foribó. Ó bazi ókkol, aññí onoráre yían hoitó saiyum ki buli hoilé aró Folostinor maze tuáñra só, gura gura masum baiccá ókkol mar feçor maze mori zar. Hái no fari, loi no fari. Tuáñra to háite óile faiyó. Tuáñra to Bangladecor muhajir kemfor maze háite óile for. Gura gura masum baiccá ókkol mar kulor maze mori zar goi de, hái no fari óre. Tuáñrare ki buzáitam? Añárar Ruáingga koumi bái buzé de ki? Añárar alem ulama ókkole ki fotowa de? Elóm iín kiyólla foijjé de, Kuran hádis iín kiyólla foijjé de? Aijja Bangladecor alem ulama ókkole misil gorédde Folostinolla bóliyore. Edúgguwa Ruáingga muhajir kemfor maze asé de, honógguwa báiyottú, honógguwa insanottú Folostinor musolmanor engori mari féladde honógguwa Ruáingga ókkol awaz tulódde asé né? Duniyar maze tuáñrare añárare kiyólla banaiyé de? Añárare musolman kiyólla banaiyé de? Ze honó kantrir maze musolmanor zulum ók, hámaká musolmanolla musolmanottú mata foribó. Kafere zeénlla niki kafer ókkololla buli ítara mati zar, sáñt der, añárattú neille Ruáinggalla buli, añárattú ze honó musolmanolla buli Ruáinggattú mati za foribó. Mor adoror Ruáingga báiyain ókkol, onoráttu buzonor no kiyá aiyér, e hoijja kerang háli no kiyá furar, Allar dhor nái kiyá? Aijja Bangladecóttu manúic zaiyóre Folostinor maze gura gura masum baiccá ókkolore hána der de. Iín tuáñra sókot no dekó? Iín tuáñra sókot no foré? Muthé enkelab gorédde Ruáinggar loi. Ziín Ruáingga ókkol muhajirin kemfor maze asé, tuáñra muthé tarare mari féladde, tuáñra ítaralla saájjo, ítaralla cíkka de niki, átiyar ítaralla dóijjo de na, zetukkún saá de, etukkúnor maze hoito Ruáinggare hoito mare de, eçé aiyér. Tuáñra iínolla bogawot gorí no faro, iínolla bogawoti gorá foré de, nizor Islamor din, Islamottú manúic furai féladde de, Allar hañsé bogawot, iínolla buli mati za foré de. E hotá añí hoitó saiyum Ruáingga báiyain ókkol. Tuáñra zodi Islam zodi óito gele, tuáñra zodi Islamor nosolottú óito gele, Islamolla ze honó kantrir maze Islam ói, zulum fari ítaralla mati za foribó. Hoçé hána, hoçé faní, rasta rasta guzoredde hái no fari. Tuáñra muhajirin kemfor maze hoto cúndor gorí hána hó. Tuáñrare oinno decóttu aníyore der, oinno decór maze der tuáñrare. Ítara eçé zai no farer, ítara lorai soledde yíanolla buliyore. Aijja tuáñra hoçé? Aijja iín gura gura masum baiccá ókkol mar kulot mori zargói de, ítara hoçé? Tuáñrattú e hotá gín zana nái? Duniyar maze táki ar laf ki asé? Indiyar maze musolman ókkole nomaz foredde zai zai fulice lati mare goi. Añára musolmanor uore edigín zulum kiyá aijja duniyanor maze? Sirif kiyólla hoó faro na, añára Islam kobul goijjí de tolla, añára Islamor din mozin mani diya, yíanolla kafer ókkole añárare ottasar gorát táki de. Tar bawujud yó añárar nobir zomanar maze só hoto kisímor zulum goijjé añárar nobire. Entú dúre Modina loi giyé, Modina dúre ar Mekka loi giyé, Mekkattú dúre oinno Mekka loi giyé goi. Islamor din yíanore eri no de. Tóile añára e nobir ummot no né? Añára to nobi íbar ummot. Yián ke buzonor no tuáñrattú? Goto hailla yiántu yaba tebel loiyóre hodún manúic dóra háiye, kemor manúic. Tuáñra aijjó yaba tebelor fisali fori táikko de. Sodori goró ya goré, tuáñrattú eçe lebar ke za forer? Zetará yaba tablet sodori gorér, ítararé kiyólla tuáñrattú lebar za forer? Foicá óla ói zor goi de, foicá óla beci óibolla goródde né yián? Foicá inle ki goríba? Jahannamor gaddár maze foicá in diya foribó de. Zeduggún maincé yaba tablet sodori goríyore foicá hamai fuzzí aindóre hábor, tui nize hór fuzzí aindóre borbad dor. Jahannamor dorza fuzzí aindóre kúli diyé aijjó tuáñra. Añár adoror Rohingya báiyain ókkolore añí e hotágan hoitó saiyum ki buli hoilé, enkelab ar koum loi koum nogoró, bekkín uggúa ói zogói. Honókkan dece tuáñrare nizor dec loi dibálla modot nogoríbo. Nizor ham nizottú gorá foribó. Uggúa sóole bóle tinnúa sóobi aiyé. Maa soittó giyé goi, maa soittó giyé de, kintu aiyé de eçe sóiye, maaré zehón deikké, duñri zaiyére maattú dud hádde duwáiye, zákka mari duwáiye lofáiye, uggúa hóde bekar táa giyé goi. Íba maaré loon nofare, uitará duwáiye maaré lotki dóijje. Te ítara dunúaye maaye háiddo kurak ókkol háiyore aiccé de un maaye ítara maattú súli sailé há felaiyé, ar uggúa asé de íba hái no fare. Tóile uitará dunúa háiyore faldar fet boijjé de, íba uitarar fúañti no háiyore faldar. Kiyá? Íte háiye fangori faldar duwa. Toi yó añára Rohingyar hálot endilla kiyá? Honókkan hotá midiyattún uçí aiccé, yíanor aga gujja no buzí, íte uitaré maror, íte uitaré galali goror. Onlainor maze aiyére Abu Ammar Jununire zeduggúne saport goré, ítarar maa boinore zena goror. Alekin, ARSA Alekin ze goré, ítarar maa boinore beggúnore rep goror. Allar dhor bó tuáñrattú nái? Allaye, ze Allaye tuáñrare foida goijjé, ze Allaye tuáñrare duniyai deháiye, íbar dhor tuáñrattú nái? Sair dinna duniyai háille bina mori no zaiyum goi. Allaye tuáñrare hedayet douk. Allaye zeduggún báiyain de bagawoti goror, Islamor din loiyóre bagawoti goror, hás gorí añí onoráre hotá hoitó saiyum. Allaye tuáñrare hedayet douk, galali no goijjum. Gail dibar kómota añár hañsé nái. Hedayet don óilde Allar hañsé, añára Allattú hedayet magiyum de manúic ín Allah, hedayet don Allar átor maze. Te tolla homodde mor adoror Rohingya báiyain ókkol, onorá beggúnore añí e hotá zanai di, onorá buzíyore zikká loi faro ikká lo. Allaye zodi añáráre toufik de buli hoilé, incáallah, incáallah, summa incáallah, añárar dec añára faiyum. Aró bout kessú gufona asé, añí ehón hotá sári no di. Allaye zodi toufik de buli hoilé, añárar dec incáallah añí eddin na eddin faiyum añára. Kintu thaim lagibo, cómoi lagibo. Aijja eto bosór foijjonto añára Arkanor maze zulum háiyi de manúic, añára etodin Arkanottú dái dái, Arkanottú dái dái, Arkanottú dái dái, Bangladecor maze zai, abar Bangladecottú zai. Añárar mosola hál no. Ebar maze incáallah, summa incáallah, ebar maze kontrol ói zaibo goi incáallah. Hái Rohingya maa boinain ókkol, añí onoráre zeduggún hotá hoiyí, onorá guccá bezar no óiba. Añí hás gorí onorá beggúnottú mazorot. Añár hotá eddúr onorá buzí faijjó de óito gele, incáallah beggún Allar hañsé, Allar hañsé nomás fori, Allar hañsé foriyad goró. Añárar mosola zeén niki hál ó. Ói onorá buzí faijjó de óibo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cukuriya, hás gorí lamba kilip dilé yó makuli hotá hísafe onorá muúntu tulí dóijje añárar Foyaz sáfor hotágun. Acá gorídde añára fura Ruáingga zatiye fúnni óde hétara ar zonoré fúnaiyóre endilla Foyaz sáfor hotá mozin amol goríba buli añí acá gorí. Hás gorí añárar Abu Ammar sáfolla fottí ekzone dua goríba, Allaye uggwáre hárattú hára añárar hañsé abar fírai douk hén hoiyóre. Tóile ehón aiyí Bangladecór muhájir kemp zennán Kutufalongor kemp asé, eriyar kessú bacinda 18 zon Ruáingga, tin zon Bangladeci, kúlahal mili 21 zon manúic tará Bormáttun, Arkanottún endilla WY fagaradde 5 lak, 5 lak fis WY loiyóre endilla dóri Bangladecór hókumote dóri felaiyé, taráre sáza dibo hén hoódde eriya. Onoráre añí ei hóbor gánor audio hísafe abas sán fúnaiyum, hone hoódde yían. Aññí ei uggúa fulicor zimmadar goré dé manúic, fotó gán di raikkúm, baade thumbnail or mazé onorá deikkó haré haré dóijje dé hín beggúne zak, gurut zak fotó maijjé, ongor fotó maijjé. Aññí agottú video gán onoráre fúnai félai. বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। গোপন সংবাদের ভিত্তিতে অদ্য 11 এপ্রিল 2025 শুক্রবার রাত 1টায় বাংলাদেশ কোস্টগার্ড পূর্ব জোন অধীনস্থ বিসিজি স্টেশন কক্সবাজার ও র‍্যাব 15 এর সমন্বয়ে কক্সবাজারের কলাতলী বিচ সংলগ্ন সমুদ্র এলাকায় একটি যৌথ অভিযান পরিচালনা করা হয়। অভিযান চলাকালীন সন্দেহভাজন দুইটি কাঠের বোটকে থামার সংকেত প্রদান করলে তারা গতি বাড়িয়ে সমুদ্রের দিকে গমন করে। যৌথ বাহিনীর আভিযানিক দল তাদের ধাওয়া করে আটক করতে সক্ষম হয়। পরবর্তীতে কাঠের বোট দুটিকে তল্লাশি করে তাদের কাঠের পাটাতনের নিচে বরফের ভিতরে অভিনব কায়দায় লুকায়িত অবস্থায় 5 লক্ষ পিস ইয়াবাসহ 21 জন মাদক পাচারকারীকে আটক করা হয়। উল্লেখ্য, এই 21 জন মাদক পাচারকারীর মধ্যে তিনজন কক্সবাজারের বাসিন্দা এবং বাকিরা কক্সবাজারের উখিয়া এবং কুতুপালং রোহিঙ্গা ক্যাম্পের বাসিন্দা। আটককৃত ইয়াবা পাচারকারী ও জব্দকৃত ইয়াবা ও বোট দুটির বিরুদ্ধে সকল আইনানুগ ব্যবস্থা প্রক্রিয়াধীন রয়েছে। Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó. Onoráre hotá yián kiyólla fúnaiyé héen hoilé, e Ruáingga iínottún aijjó tuañgor ówar fí no zagói, hoçé dec, hoçé añára. Añárattú báfa foredde keéngoillé añárar decót mazé faijjúm, añárar dec ki goillé faiyúm, yián no báfir añára. Añára báfidde keéngoillé thiañ faijjúm, WR hárami ham ók, cóoror gussó ók. Añárattún beci tuañgor ówa foredde. Ó mor Ruáingga zati ókkol, decólla báfo, decólla báfo, decólla báfo. Eçé tuañgori ham no dibó. Bangladecóttu kuñur mar hom mari mari duñra dibó, tuáñra sai táko. Ze tal tuáñra cúru goijjó, manúic kún gora sailé tuáñrattún, átiyar besa sailé tuáñrattún, WR besa sailé tuáñrattún, endilla tuáñra háram halal maa boin besa sailé tuáñrattún, maiyafuain loi zaile India besor goi. Eto dhoilla ham iín félai nizor decólla, nizor Arkanolla ham goríba buli añár torfóttun acá, aññí onoráre yián aros gorídde. Añár hotáre eddúr ma fúrai diyum, hotá beci lamba ói giyé goi, onoráttu fúnite muckil óibo. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bidi bidi hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.